enda nari lagu pujinta man Tuhan, Dia Hanya Sejauh Doa. Bila kau rasa gelisah di hatimu, bila kalang kabut tak menentu hidupmu, ingat masih ada seorang penolong bagimu. Yesus tak pernah jauh darimu. Bila cobaan, bila cobaan menggodai hatimu, bila sengsara menimpa keadaanmu, ingat Yesus takkan pernah jauh darimu. Ia selalu pedulikan kamu. Berseru, berseru, memanggil nama-Nya. Berdoa, Dia akan segera menghampiri dirimu. Percaya, kerina, enggo banci kita kundul. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Pelayan kebaktin i bas minggu enda, maba liturgi, Pertuata Roberto Ginting, nehken khotbah, Pendetata Seriate Beru Surbakti, S.Th., kata penaruh, Pertua Bapa Roy, kami sendiri, sinaruh, Diaken Mamak Sika, si ngaloken kulete, Diaken Bapa Arta, organis, anakta Debora Beru Sembiring, song leader, grup rebana, ngaturken kebaktin, Pertuata Emeritus Bulang Catherine. Si ngalo-ngalo Diaken Bapa Angel ras Nora, enda ia enggo di depan. Bage pe kebaktin minggu si lewat, persembahen ras jumlah si pulung enda banci kari sinin bas WA grupta GBKP Tiban. Selanjutna kebaktin PJJ minggu si reh, Sektor Hermon, pelayan firman, Pertua JS, enda tuan rumah, lenga masuk ku momo, enda man kam kari pengurus PJJ, banci kam ermomo. Sektor Jerusalem, tuan rumah, keluarga Bapa Iren Tarigan, enda pelayan firmanna kari Pertua DP. Sektor Betlehem, tuan rumah, keluarga Bapa Mila Sembiring, enda pelayan firman kari Diaken NG. Sektor Efrata, tuan rumah, keluarga Nande Sudi, Biring Yeriko, enda kari pelayan firman Diaken JPT. Sektor Epesus, tuan rumah, keluarga Bapa Dion Sembiring, enda kari pelayan firmanna pendetata. Untuk kategorial Mamre, enda kari ibahan secara gabungen, pega gabungen i gereja GBKP Tiban. Moria, enda pe gabungen, enda tuan rumah kari pengurus sosialisasi buku PA Moria Seminar Budaya GBKP Batam Center, enda pelayan firman kari pendetata. PA Permata ras PA Remaja lenga seh momona, enda man kam kari pengurus banci kam ermomo. Enggo ialoken pengataken bujur tanda riah ukur i bas senina turangta, keluarga Diaken Emeritus Bapa Pemi Purba. Tanda riah ukur erkiteken kesehatan sada jabu tetap ipasu-pasu Tuhan, ipersembahkenna guna PPL Pendeta, PPL Pertua Diaken, kas PJJ Hermon, koster gereja. Informasi organisasi dan komunikasi, persepuluhen Januari 2024 banci sinehen i bas momo GBKP Tiban. Iarapken kerina ngawan perpulungen muat bagin i bas nehken perpulungen si berkelanjuten tiap bulanna. Gelah teridah kerina kita mendukung perdalanen program gerejanta, man banta perpulungen si lenga nehken perpuluhen i bas bulan enda banci isehken i bas minggu enda. Dua, sosialisasi buku PA Moria ras seminar adat ilakoken i bas tanggal 9 ras 10 Februari 2024 i Gereja GBKP Batam Center. Sebagai panitia Moria Runggun Tiban, iundang kerina pengurus Moria Sektor, pengurus Moria Runggun, pertua diaken si diberu bage pe pendeta si diberu guna ikut i bas acara enda. Telu, sosialisasi buku PA Permata, rakor ras ramah tamah ilakoken i bas tanggal 3 ras 4 Februari 2024 i GBKP Batam Center. Peserta pengurus Permata Klasis ras pengurus Permata Runggun. Empat, panitia Paskah. Enggo terbentuk panitia Paskah tahun 2024 sebagai panitia e me sektor Betlehem. Kerna susunen panitia banci siperdiateken i bas lampiren, janah rencana penyerahen SK i bas Minggu tanggal 4 Februari 2024. Lima, terakhir, Runggun Tiban nehken selamat ulang tahun ketubuhen bage pe ulang tahun perjabun man bandu turang senina si berulang tahun i bas Minggu tanggal 5 seh 11 Februari 2024. Dibata si masu-masu geluhndu bage pe jabundu. Si bage me monta man bandu senina turang si enda denga ban erkebaktin bas gerejanta enda, iundang kami kam ke depan guna petandaken diri. La lit, masuk kita ku kata penaruh. Minggu enda igelari Sexagesima, e me wari penempuluhken sope Paskah. Minggu enda mabai kita guna ngidah uga Tuhan Jesus tuhu-tuhu ersikap mengketi wari-wari kiniseran seh ku bas kayu persilang, guna nggenapi sura-sura Dibata si erkuasa i bas nelamatken manusia. Minggu enda pe ndilo kita gelah naksiken kegeluhen Jesus si setia, naksiken kuasa Dibata, amin gia Ia arus mentasi kiniseran. Turang senina, mari dage sipesikap ukurta ngadap man Dibata si setia. Iundang kami kam kerina perpulungen guna tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 313 ayat 1 ras si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar Jesus Kristus si mereken diriNa engkelini doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi kita i bas ndalanken sura-sura Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, erpalasken Heber 13 ayat 12, nina, "Rikutken si e me pe maka Jesus ngenanami kiniseran seh mate i darat gerbang kota, guna mersihken anak-anak Dibata i bas dosa nari alu darehNa." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 317, siendeken kari sada, dua, ras si peteluken. Perpulungen kundul kap. Pujin man Dibata. Jesus reh ku doni enda, nggit Ia ngenanami kiniseran gelah manusia terkelin. Ia setia i bas keleng ateNa, seh maka la Ia surut amin gia ngalaken kematen. Jesus kap pengarapen si tuhu-tuhu. Ipuji kami Kam, o Tuhan, sebab Kam setia ngkelengi kami. Kam kap ulu pengarapen kami. Jesus reh ku doni enda, ipulahiNa manusia si perdosa i bas kuasa kematen nari, jenari ijujurkenNa kegeluhen si mbaru. Terpujilah Kam, Tuhan, nggit Kam ngalaken kematen, gelah kami datken kegeluhen si mbaru. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa, arah Kitab Ende-endenta nomor 217, siendeken kari sada ras si peduaken. ras senina, Jesus Kristus enggo nuduhken kesetian ras keleng ateNa man banta. Kuga nge kita ngergaken kesetian ras keleng ateNa e sedekah enda? Bengket kita ku paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Jesus nggit mereken diriNa ngalaken kiniseran guna keterkelinen manusia. Kuga nge ketutusenta sedekah enda engkelengi temanta manusia? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng siujungi. Marilah siakuken dosanta dingen sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari alu ngendeken Kitab Ende-enden 269, siendeken kari ayat 1, 2 ras si peteluken. asa bancina perpulungen iundang kami ras kita tedis. Meriah kal ukur Dibata adi anakNa meteh salah ras lepakna, janah nggit jera i bas dosa-dosana nari. Nina Dibata man banta kerina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, maka sipuji Ia alu ras kita rende bas Kitab Ende-enden 290, siendeken kari sada, dua ras sipeteluken. Perpulungen, kundul kam. Genduari seh me paksana kita ngogeken Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Kitab Markus, bindu 8, ayat 31 seh 38. Kitab Markus bindu 8 ayat 31 seh 38. Iogeken kami jenda nari. Ituriken Jesus kerna kiniseran ras kematenNa. E maka iajari Jesus ka ajar-ajarNa nina, "Anak Manusia si isuruh Dibata la banci la ngenanami mbue kiniseran, janah itulak pemimpin-pemimpin ras imam-imam si mbelin bage pe guru-guru agama. Ia ibunuh kenca telu wari keke i bas si mate nari." Kerina kiniseran enda jelas kal iturikenNa man ajar-ajar. Perbahan si e, iawin Petrus me Jesus, e maka ipandangna. Tapi erkusur Jesus, ipernehenNa ajar-ajarNa, janah irawaina Petrus nina, "Laweslah i bas Aku nari, Iblis! Perukurenndu e perukuren manusia kap, la bagi perukuren Dibata." Jenari idilo Jesus jelma si nterem ras ajar-ajarNa, nina man kalak e, "Ise atena ikut ras Aku, arus maka ipersilahangna bana, ipersanna kayu persilangna, jenari ikutkenna Aku. Sabap ise si mpertahanken kegeluhenna, bene kap kegeluhenna e. Tapi ise si bene kegeluhenna erkiteken Aku ras erkiteken Berita Si Meriah, terkelin me. Lit kin gunana man sekalak jelma, amin bana gia kerina doni enda, tapi bene kesahna? Tentu lang. La kai pe banci ibereken man manusia guna nggancih kesahna. Adi sekalak jelma mela ia ngakuken Aku ras katangKu i tengah-tengah manusia si genduari bage pe i tengah-tengah kalak perdosa, e maka Anak Manusia si isuruh Dibata pe pagi mela ngakuken ia, sanga Anak Manusia si isuruh Dibata e reh i bas kemulian si mbelin si reh i bas Bapana nari ras malekat-malekat si badia." Terjeng jenda me ogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas perkuah ateNdu mejuah-juah kami kerina. Malem ate kami adi i bas wari si badia enda atan ka kami hadir i bas persekutuan kami, kerinduan kami, kerina kami si hadir i bas ingan enda, ialoken kami kataNdu lalu merubah keadaan kami. Mulih kami kari bas keriahen, mulih kami bas pengangkan, maka kai si lakoken Kristus i bas kiniseran e la sia-sia, tapi e jadi berita keselamaten man kami. E maka, o Bapa, i bas kesempaten enda, ibuka kami pusuh peraten kami, jenari Bapa, ngerana Kam, hampiri setiap kami secara pribadi. KataNdu e imengerti kami, bahkan mampu kami melakukannya, menghidupi kata Tuhan i bas geluh kami. Ertoto kami, terlebih dahulu tahirken kemahenNdu, atanken guna nuriken sura-suraNdu. Bagendam pengarapen kami, Bapa, ngerana dage Kam, i bas Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badianta, bahan khotbahta i bas minggu enda, ibuat erpalasken Kitab Jesaya 53 ayat 7 seh 12. Iogeken kami bagenda katana, ogenta i bas minggu Seksagesima enda. Menaken ayat 7 nina bagenda, "Seh kal kejamna perbahanen man bana, tapi igengkenna, janah sinik saja ia. Bali ras anak biri-biri si nandangi i gelah, bali ras biri-biri si nandangi iguntingi mbuluna, la sitik pe ia sumekah. Ia itangkap, idabuhken ukumenna, jenari ibaba gelah iukum mate ia. Tapi la ise pe mperdiateken nasibna, aminna pe ia mate erkiteken dosa-dosa bangsanta. Ia ikuburken sada lubang ras kalak jahat, itanemken ras kalak bayak, aminna pe la ia pernah ngelakoken si jahat tah melasken kata guak." Nina Tuhan, "PeratenKu kap maka ia datken kiniseran, Ia mate guna persembahen pengalemi dosa. Erkiteken si e gedang umurna, janah idahna kesusurenna. Arah ia jadi me bagi si kusura. Kenca kiniseranna, idatca me keriahen. Itehna me maka kiniseranna e labo sia-sia. Suruh-suruhenku si tutus e, nterem kalak ibahanna benar, janah ia me si mersan ukumen nterem jelma. Erdandanken si e, kubereken man bana ingan si mulia i tengah-tengah kalak si mbelin ras si erkuasa, sebab nggit ia ngendesken kesahna seh mate, ngenanami kiniseran bagi kalak jahat. Tapi si tuhuna ipersanna dosa nterem jelma, janah itotokenna gelah kalak jahat ialemi kerina. Mejuah-juah man banta. Ya, selamat wari Minggu. Minggu pertama bulan Februari. Cepat kal waktu ari. Sangat cepat. Enggo ka seh bulan Februari, tanggal 4 ka kita genduari. Minggu enda Minggu Sexagesima, 60 wari nari ope denga wari Paskah. Pengarapenta ngenen kondisi kehidupan manusia yang begitu cepat, ula min sia-sia geluh enda. Ngaku nge kita melala kiniseran, tapi kiniseran e pe ula min e jadi kiniseran justru si erbahanca lanai kita erguna. Tapi banci min kai pe si hadapi kita, uga ka pe situasinta, mberat ka pe perbeben, erbahanca grapik kinitekenta ermeningkatna, seh maka apapun keberadaan kita, subuk susah ntah senang, kita dipakai Tuhan jadi alat kemuliaan-Nya. Amin ya. Sekali nari, selamat wari Minggu. Ya, kap kami adina sejarah Alkitab, ngerana kita kerna kiniseran Kristus, enggo sangat sipahami. Lalu kita langsung dapat menyimpulkan, maka kiniseran Kristus terjadi erkiteken salahta. Secara gamblang atau secara cepat banci kita mengungkapkan itu, tetapi yang kita harapkan sebenarnya pengakuan yang demikian benar-benar berdasarkan pemahaman iman. Bahwa benar-benar mesui atena e erkiteken aku. Adi lit kapndu kalak si ipersalahken erkiteken kita, banci jadi seh ku rumah pe adi enggo berngi pe kari lo ntabeh pertunduh. Ih, nak ndai, mesui kal atena ia erkiteken aku. Bage. Seh min ku bas bagenda pengukurita apa yang diperlakukan Kristus bagi kita. Lang lit engkap bagenda dekam. Sekalak anak perana, la ka sempurna geluhna, sentabi lit ka percempangna. Pedas ka nandena ras bapana mate. E maka mulai kin kitik-kitik naring, nggeluhna dirawat oleh kade-kade. Makana 2 bulan ka jah, 2 bulan ka keluarga si anu, ngasa-ngasa ia dewasa. Mesui kal atena. Pribadina kemudian menjadi pribadi pemuda yang tidak pala berani, ntah pe ia tarik diri. Adina bahasanta kin minder nina kin. Mesui atena. Mekuah ate ari adi bage. Tapi yang dimaksud kiniseran si hadapi Yesus la cibar si e. Persoalan kiniseran, penderitaan yang dialami oleh Kristus adalah penderitaan yang sangat mengerikan. La sebatas hanya erkiteken kucilken kalak, megombang kalak man bana, la terjeng je. Tapi penderitaan si igejapken Kristus, kai si serana, kai si suina, penderitaan yang diakibatkan dosa manusia itimpaken man bana. Lang dekam adi secara gamblang nina luka, melala kap jenis luka. Luka memar, berarti terantuk ndai. Ncege luka tercabik, terkoyak luka, apa, kulit ras si debanna. Macam-macam. Tapi luka yang dihadapi Kristus, kerina luka si lit e ia nggengkensa. Erkiteken kai? La salahna. Adi erkiteken salahta kita ipekpek ma biasa nge. La salahna. Sama sekali tidak, tetapi penderitaan yang dialami Yesus Kristus adalah penderitaan yang sengaja ditimpakan kepadanya, la erkiteken salahna. Lang banci kap momon menderita kita erkiteken salahta ntah abai. Misalna, kami mbarenda sanga tugas i kota Cane, enda menjadi sada cataten man orang tua tupung si e, mungkin pe man banta kerina. Lit keluarga jemaatta memang sibuk kal, memang dekam di kota Cane, kitik nge jemaatta hanya 47 KK, tapi rata-rata memang pekerjaan mereka pengrajin ntah pe pedagang emas, bagelah toko emas. Nandangi Lebaren, tupung si ndai tahun 2000-an, memang dekam je kalak Karo, kalak Cinana kota Cane, sa kota Cane labo lit kalak Cina, ise si desken kalak Cina jah, kalak Karo, bage ras kalak Padang. Sementara penduduk asli dekam kalak Alas ras kalak Gayo. E maka kebiasaan kuta kalak aja dekam, adi enggo nandangi hari raya ningen, luar biasa kin, erdaya juma gelah nukur emas. Enggo ka kari telu wari lah dung hari raya, mis ka enggo kerina erdaya, tapi bage jile-jilena. E maka i bas kesempatan si ndai dekam ban melalana si nukur, enggo abai orang tua. Sangana si erdahinna erkiteken menjelang hari raya ndai mulih kuta, maka nina anak ndai kitik denga ka kin e kanca sekalak dilaki. Nina ngatakensa mak haus. Tapi erkiteken lenga lit kesempaten, sebentar lagi nakku nina nandena ras bapana. I bas teruh steling ndai, lit lau keras penyuci emas. Ban muas anakta ndai, gelarna pe kitik, 2 tahun tupung si e, inemna. Si terjadi kai, la ndekah baba ku rumah sakit, lawes anak ndai, e si nguda enca dilaki. Mesui, seh suina. Pertanyaanna, erkiteken kai? Bage ka pe kalak si erdakan misalna. Kurang kehati-hatian, lupa mateken kompor, meseng, ntah erkiteken ngaturken PJJ gia ndai. Meseng kebakaren, seh suina erkiteken kai? Saya percaya ini erkiteken penderitaanta, erkiteken keabeanta, lalaita, mengakibatkan penderitaan sepanjang masa. Sitik kuataken temanta ndai dekam, anak si dilaki enca dilaki ndai asa genduari la usapna bah kaka. Padahal enggo ndekah lanai lit. Enggo anak peranak min ndai, tuana saga, enggo ndai SMA pe genduari, tapi lalap la usapna bas kaka. Engkai perasaan bersalah, jenari tipuna bana ngatakensa, anakku e tetap nggeluh, padahal enggo ndekah kal lanai lit. Menderita, seh penderitaanna. Tapi bukan penderitaan seperti ini yang dimaksud oleh Kristus. Penderitaan e la salahna. Genceng tange. Desken kalak bah kede kopi kapndu. Semisal si ban perbapan, dah kan perbapan pe lit kap puluk labo Mamre. Lit nge bage perbapan ku kede kopi kenca eda kam babana isapna, cucukkenna. Tamana bah kantongna, merhat kari pedaratna sada-sada. Pindona kin pe teh manis e ntah teh susu e pancung setengah, gelas kecil setengah ka, bage. Pelit kin? Reh kalak si deban, tah reh 10 kalak ah. E maka lawes si 10 kalak ndai, sanga ia minem ndai, pindona roti kosong, pindona teh susu atetena. Ncedungna lawes ia katakenna man perkede. Si anu kari nggalarisa ya, gua kapndu kira-kira pegejapen bapa si nggalarisa ndai. Bana kin pe pelit nge ia. Lawes kalak ndai enggo besur si anu kari nggalarisa. Juah-juah Mamre. Adi bage ban perbapan kede kopiah kam guange. Pagi pang denga kam ku kede. Segat nge me bage. Yang dialami Kristus lebih daripada itu. Alokenna kerina serasui. Guna kai? Guna apa yang difirmankan Allah terjadi. Ini yang menyebabkan engkai maka Yesus merawa man Petrus. Sebenarna dah kap Petrus enda keleng atena Kristus, bagem kira-kira, walau pe i bas paksana kari mersokang ia saja dekam, tupung denga lenga paksana seh sungkun Yesus, "Keleng tendu aku?" Telu kali ia ikatakenna, "Keleng teku kam." Enda pe idahkenna makana apa yang dikatakan Yesus. Mari sinen kekelengen i Tuhan erpalasken pengogenta enda ndai. Ia erpalasken Markus 8 ayat 31 lebe. Ate kami ncidahken bagenda. Maka Yesus e benar-benar paham apa yang terjadi pada dirinya. Kai si enggo ituriken i bas padan si ndekah, Yesus sangat mengerti. E maka i bas pengajarenNa man ajar-ajarNa i bas Markus 8 ayat 31 lebe si perdiateken, si ndai enggo oge kita. E maka iajari Jesus ka ajar-ajarNa nina, "Anak Manusia si isuruh Dibata la banci lang ngenanami mbue kiniseran, janah itulak pemimpin-pemimpin ras imam-imam si mbelin, bage pe guru-guru agama. Ia ibunuh, janah kenca telu wari nggeluh ia mulihi." Siapakah yang dibicarakan Yesus adalah tentang dirinya. E maka da kam, dengan kesadaran penuh Yesus taat kepada apa aturan Bapa. Labo la tehna kiniseran enggo nimai ia, sangat-sangat ia mengerti. E maka leben iturikenna man ajar-ajarna, sekalian e sada nasehat, gelah i bas paksana kari, aru pe ate juak-juak ola arusa. Sabap enggo katakenna, wari peteluken nggeluh ia mulihi. Kiniseran e la banci lang seh ku bas ia, la itulakna. Petrus ngatakensa, "Kuah maka bage ipandang Yesus, enggak boleh itu terjadi. Keleng te kami kam, kam guru kami adi sibahasaken," bagena Petrus. "La banci lang, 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 ula, ula." Tapi nina Jesus, "Lawes kam i bas aku nari. Sebab perukurenndu perukuren manusia." Tapi Yesus mau melakukan amanat yang diberikan Bapanya. Jadi ate kami ngatakensa lebe, Yesus yang adalah Anak Allah, yang juga adalah manusia 100%, mengetahui bahwa akhir hidupnya adalah penderitaan. Tetapi apakah Yesus berpaling dari penderitaan? Tidak. Justru dia menguatkan murid-muridnya. E maka temata wari enda ngatakensa kiniseran e la sia-sia. La sia-sia. Seh serana. Kai kin si la igejapken Kristus? Dari seluruh bagian tubuhnya mengalami sesah. Kap kami pemberitaan enda enggo sangat kita pahami, tetapi kekelengen Tuhan, semoga tidak hanya kita pahami sebagai ilmu pengetahuan. Bengketlah ku bas kinitekenta yang kemudian akan merubah cara hidup kita. Nuate min, adi sieteh enggo bage pengorbanen Kristus man banta, ma lanai min oratna kita jahat. Nuate min, i bas perbahanen si ibahan Kristus enda, ma e min erbahanca merga kal siakap kiniteken enda. Kai kin si ilakoken Kristus? Ituriken i bas Yesaya 53 sebagai takal surat, ipulahi Dibata Jerusalem, jenari Ia mulahisa erpalasken suruh-suruhen si enggo ipilihNa si ngenanami kiniseran. Ini adalah gambaran di dalam pribadi Yesus Kristus dalam padan si mbaru, kai si ilakokenNa, ayat 7 ndai menaken pengogenta nina, "Seh kal kejamna perbahanen man baNa. Tapi igengkenNa, janah sinik saja Ia." Mari belajar dari apa yang dilakukan Kristus. Piga kalak nge akapndu kita ngasup perbahanen kalak si kejam man banta, ntah fitnah, ntah cikurak, ntah nggas-nggasi, la sialoi, sisinikken. Piga kalak nge kita akapndu ngasup, la erbalas, tapi sinik saja. Bukankah faktanya manusia sering membela diri? Seh maka sampai pada satu situasi dia merasa bahwa dia sudah membela dirinya. Adianna 70, kader PDIP ngatakensa, "Biarlah kebenaran mencari jalannya sendiri," nina. Adi bas kesempatan enda teridah, suruh-suruh ndai, seh kal kejamna perbahanen man bana, tapi igengkenna. Sinik saja ia. Bali ras anak biri-biri si nandangi igeleh, bali ras biri-biri si nandangi igunting buluna, la sitik pe ia sumekah. Sinik saja. Shalom mejuah-juah. Mampukah? Sada ayat denga lebe siukuri enda i bas ayat 7. Mamre Moria pribadinta, mampukah kita bertindak demikian? Apakah kita lebih sering reaktif, meledak meletup, nuriken kebenarenta? Sinik la terbahan. E maka nina kalak Karo, pernanden kalak Karo, "Aku la gas-gasi. Nipe lawah pe adi gas-gasi matuk," nina. Mo bage. "Aku ula gas-gasi, gayo si bas taneh ah pe matuk." Pecika kin cacing taneh matuk? E me anding-andingen kalak Karo perngerina. E guapa pe aku sinikna, adi tokoh-tokohi, sanggat kari anak e. Tentuna ini berbanding terbalik dengan yang disaksikan dalam firman Tuhan. Ia enggo ibereken man bana kiniseran, igunting bukna, la ia membela diri, dia diam saja. Apakah karena dia tidak hebat? Justru karena dia hebat. Karena saya percaya orang hebat adalah orang yang mampu mengendalikan diri dalam situasi sepelik apapun. Langa adi merawa ise ge banci, ise pe banci merawa. Justru orang hebat adalah orang yang bisa mengendalikan diri pada saat dia mengalami penganiayaan, bahkan penudingan atas dirinya. Eng kalak hebat, sak lo kerina kalak ngasup. Ma kalak hebat ningen e, kalak la beluh, ia beluh. Kalak la mampu, ia mampu. Me hebat. Langa adi baling kerina, bali saja la hebat e. Maka kalak hebat sebenarnya adalah orang yang mampu mengendalikan diri. Shalom kalak hebat, mejuah-juah. Apa ye? Erlajar kita apa bage? Sicubaken, kata Dibata kepe bagenda ngataken seorang yang hebat seperti gambaran kalak si mampu mengendalikan diri, la erbalas, tapi tenang ia. Aminna pe seakan-akan ia talu, tapi sebenarnya kekuatan ada pada dia. Ia itangkap, idabuhken ukumenna, jenari ibaba gelah iukum mate ia. Sinik saja ia. Bujur kal ninta man Tuhan. Keleng kal atena kita. Lang kita ngkap min ndai bage. Bayangkenndu ndai adi la igantiken Yesus posisinta, itangkap kita, isaren kita, ma enggo me kakndu banci sibayangken sora kai debe, "Tolong, lepaskan, nggak bersalah," nina bage. Kerina me kakndu ndai mulai kita isaren, ya, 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 kam bani de gutul kam, pengeranandu pe la jore, perukurenndu pe mancik, kam gesuh, ya, ya, ya. Radu me kakndu kita itarik, tapi tolak dalam nama Yesus, moge. Engka untungna berita keselamatan e lanai kita bage. Hanya gambaran saja. Adi jadi min ndai bage, adi la min ndai reh Yesus enggo bage, radu ras. "Tolong Bapa e, lingko aku pe ban tolongen," nina ka bage. Enggo me radu isaren kerina. Yang akan kedengaran apa? Pasti ratap tangis, jeritan. Tapi Yesus mikul penderitaan kita. Lanai lit i bas hukumen si bage rupa. Ipikulna dosanta, igangkenna. Aminna pe ia mate erkiteken dosanta. Tetapi ia ikataken Yesus man ajar-ajar, kematen e la banci lang, tapi pada hari yang ketiga, dia dibangkitkan. Kekelengen i Tuhan, kepe la sia-sia kita itebus enda. Bagaimana cara Allah menebus kita? Memberikan Yesus man banta. Sebab keleng atena kita, maka iberekenna Anakna si tonggal, gelah kerina kita si tek iselamatken. Ikelengina kita alu menggantikan posisi kita, karena kita pasti tidak mampu. Tapi Dia, karena Allah begitu kasih, kiniseran e embanna bayarenna, lako banci merubah statusta. Dulu yang sebenarnya kita di bawah maut, tetapi kemudian diubahkan. Lanai kita hilang untuk selamanya. Tapi ketika kematian, kekelengen i Tuhan, kabar baiknya, kebangkitan ada. Dan setelah kebangkitan, pada saatnya ketika Yesus datang kedua kali, lit kehidupan kekal. Ini iman percaya orang Kristen. Maka keselamatan kekal diperuntukkan bagi kita. Kekelengen i Tuhan, tentunya tema enda la ateta hanya si respon secara pemahamen, kiniseran e labo sia-sia, adi la sia-sia gua dage siban, tandana la sia-sia. Nde, nakku, sia-siakenndu kal pemereku e, nina orang tua, berarti anakna ndai enggo tumpur e. Erdaya juma orang tua, misalna, kuliahkenna anak-anak, ia nakku sekolah kam. Aku ras bapandu ras nandendu la man ukuren, gelah kamlah bagi kami e, nakku. Tutusi sekolah, erdaya juma orang tua. Tapi adi la tutusi anak e sekolahna, nde nakku nina e getem bas. Sia-sia. la jadi pasu-pasu ke depannya. E maka wari enda adi kita mau mengatakan kiniseran e la sia-sia, ula dage sisia-siaken perbahanenna e, uga dage caranta. Adi anak tengah jabu kin ndai, gelah la sia-sia pengorbanen nande ras bapa, adi sangana kin ia sekolah, tutus tena sekolah. Gelah seh sura-surana erdahin ka pagi ia enggo ka erdahin, la ka sia-siakenna pendahin e, malem atena, malem ate orang tua. Bage pe perbahanenta i bas kiniteken, gelah ula sia-sia perbahanen Dibata, mari aku ras kam sicuduhken maka kita mengaminkan perbuatan Tuhan yang dahsyat itu bagi kita. E maka sipuji gelarNa. Sijadiken pe dirinta jadi kalak si nunjukken bahwa kita ini sudah yang ditebus. Lanai nggeluh i bas perbahanen si jahat. Genduari enda kita enggo memikirkan apa yang dimau oleh Tuhan. Memang seh kal serana. Tapi sieteh, e si ngena ate Tuhan. Kekelengen i Tuhan. Kai kin erbahanca mekatep sia-sia perbahanen Kristus man banta? Lanai kita menghidupi kehidupan keselamatan yang diberi Tuhan, abai kita. Hati-hati. Contoh di depan ndai kataken kami, akibat abai, penderitaan dan penyesalan untuk selamanya. Ula abai kerna keselamatan si enggo bere Dibata man banta. Jaga e, sebab enggo ibayar alu tebusen si mahal. Gua carana, mari mendekatkan diri dengan Dia. Mari mendekatkan diri dengan Dia. Perpulungen jabu-jabuta minggu enda ndai ngatakensa kerina enggo ndeher kedungenna. Setuju kita tidak setuju, firman Tuhan mengatakan bage, enggo nandangi deher kerinana, enggo seh paksana. Paksa kai? Kerina, termasuk dalam penderitaan, percayalah itu juga akan segera berakhir. Tetapi lebih daripada itu, paksana nandangi seh hari kedatangan Kristus kedua kali enggo ndeher. E labo mbiar-mbiari, tapi bage kin. Seh paksana, pasti seh. La gia radu-radu ntah sada-sada dipanggil pulang. Enggo deher paksana. E maka mari dage ula sia-siaken keselamaten si ibereken e. Kai kin si erbahanca mekatep kita nia-niaken keselamaten e? Lanai kita menghidupi kehidupan kekal, lanai kita menghidupi rasa syukur untuk pemberian Tuhan, sibuksa banci erdahin. Sibuksa ncari keperluen nggeluh. Melala kesibuken si erbahanca, lanai lit kesempatenta untuk kebaktian Minggu. Ya, minggu kemarin, adi siperdiateken momo, puji Tuhan, kehadirenta seh ku bas 146 kalak. Ya, pekan-pekan juga termasuk, ya, lenga kerina masuk momo, tetapi kita percaya muat bagin nge enda kita kerina ma bage, ntah la gia pul kal sada minggu, tetapi kerina nge enda kita aminkan sudah mengambil bagian. Cukup tidak? Engkai kin maka GBKP sibuk kal i bas seremonilna? Engkai maka harus lit kerina PJJ, PA? Apakah tidak cukup satu saja? Lalap pe man banci melihe, apai kala man-man. Lalap pe kakndu kita diperdengarkan tentang firman Tuhan banci denga mampak perdalan. Apai ka sama sekali tidak mendengar. Karena Paulus bilang, iman timbul dari pendengaran. E maka ntah ka gia erbahanca, tapi si inget, ngolihi ikataken ndai i bas Markus pasal 8, khususna ayat 36, ayat 37. Lit kin gunana man sekalak jelma, aminna bage gia, aminna bana gia kerina doni enda tapi bene kesahna? Tentu lang. Logika berpikirta igiring i bas kitab Markus pasal 8 ayat 36. I bas kesibukenta ndarami kerina keperlun ras kerina kai si ilakoken kita, ipertanyaken kembali man banta, taruhlah man banta kerina isi doni enda. Lit kin gunana? Lang. La kai pe banci ibereken manusia guna gancih kesahna. Kita bawa pulang firman ini. Banta gia kerina. Tiap rumah jemaat GBKP Runggun Tiban sada Alphard sekalak silanglangna. Sada Alphard rumah Pinem, tah lanai ternangkihi pe Pinem. Tersada Alphard kita sekalak. Adi bene kesahta, kai kin gunana? La lit kai pe si ngasup nggantikenca. Tetapi si terpenting, ngena min ateta Tuhan. Seh maka i bas 38 ikatakenna, "Adi sekalak jelma mela ia ngakuken Aku ras katangKu i tengah-tengah manusia si genduari bage pe i tengah-tengah kalak perdosa, e maka Anak Manusia si reh Dibata pe pagi mela ngakuken ia." Enggo adi mela kapndu ia ngakuken kita, ku ja nari pagi inganta, ma enggo pasti ku neraka. Anakndu ka aku, Tuhan, lang la kam kutandai, nina. E maka, kekelengen i Tuhan mari dage. I bas Minggu Sexagesima enda, 60 wari nari kita ersikap guna bengket ku bas perayan Paskah, siukuri dage, bage belinna keleng ate Tuhan man banta. Adi sekalak perbulangen kin pe kapndu enggo me ia berjuang guna ngkelengi ndehara, tapi lalap ndehara e erate-ate, perate-ate, la terkataken. Ntah mon, bosan nge kari dungna. Bage ka pe sekalak ndehara. Erjuang kal ia mengabdikan diri kepada suami. Iperlakukenna suami seperti raja dalam hidupnya. Sikap kal banna medak erpagi-pagi mengker denga pe perbapana e lokakna ku tera, gelah kari medak ia enggo sikap nakan, enggo sikap bajuna kerina. Tapi adi lalap perbulangen e, la ka berubah, ntah e pe kari dungna, lu gua, ntah bage kang kari dungna. La seh 25 tahun ari kak ipana, selamat ulang tahun perjabun ya, Kak, 25 tahun. Kalau mau traktir sedunggun pun nggak apa-apa, meriah ukur kami. Ma kerina nge enda ngatakensa maka Kristus Yesus min sijadiken jadi usihen. Ayolah, kekelengen i Tuhan. Sibengketi tahun enda, alu nggejapken kesempatan yang Tuhan beri bagi kita hari ini. Bekas perkuah atena. E maka payo kal, la sia-sia perbahanenna. Engkai maka enda ikataken pe i bas Jesaya? Sebab da kam i bas paksana Yesus ndai ngenanami kiniseran, nterem kap jelma mengatakan konyol kematian Kristus. Bukan jadi berkat. I bas paksana si ndai da kam, ajar-ajar e pe kebiaren, padahal Yesus sudah lebih dahulu mengatakan itu terjadi. Tapi kutuk itu yang digambarkan sebagai dia, itu dianggap sebagai, mana mungkin seorang raja seperti itu kematiannya. Raja ningen, tapi bagah kematianna, la kap e gambaran sekalak raja, sitik pe la erdolat kai si ilakoken nandangi Kristus. E maka ikataken Jesaya lebih dahulu i bas pengogenta ndai, maka kenca kiniseran idatsa me keriahen, itehna me maka kiniseran e labo sia-sia. Enggo ikataken enda i bas ayat 11, la sia-sia. Tupung si e ianggap e sia-sia. Kematen e tuhu-tuhu tidak kematian yang wajar. Kalak gulut kal pe, kalak erdosa kal pe la bage kematenna. Enda ningen Raja Mesias, kematiannya begitu, sangatlah teraloken. Justru ini, dalam nubuatan Nabi Jesaya juga sudah dikatakan, si terjadi. Tapi kembali hari ini ditegaskan man banta, la sia-sia. Engkai? Merubah kefanaan menjadi kehidupan kekal. Kita seharusnya yang memikul penderitaan itu, tetapi Dia yang pikul. E maka i bas kesempatan enda, ateta min kekelengen i Tuhan, rikutken kai si enggo ibegi kita, rikutken kiniseran si enggo idalani Kristus i bas Heber 13 ayat 12 si jadi invokasio ikatakenna, rikutken si e me pe maka Jesus ngenanami kiniseran seh mate i darat gerbang kota, guna mbersihken anak-anak Dibata i bas dosa nari alu darehna. Ise kin anak-anak Dibata? Me aku ras kam kin nge enda. E maka, kiniseran e, kematen e guna aku ras kam. E maka ula sisia-siaken, mari hidup lebih benar lagi di hadapan Tuhan. Babai isi jabunta semakin hidup takut akan Tuhan, mendekatkan diri buat Tuhan. Lang labo kita ngasup. Tantangan hidup makin semakin berat, tetapi Allah tetap dalam kuasa yang tidak pernah berubah dalam Kristus Yesus. Dia selalu bersama dengan kita. Ula sia-siaken pengorbanenna si iberekenna guna kam ras aku. Selamat memasuki tahun berkarya dan menjadi berkat. Sibaba mulih kata Dibata enda, sikataken, berkat itu bukan semata-mata ditentukan alu buena kai si lit i bas kita. Sebab firman Tuhan ngatakensa, lit kin gunana man sekalak jelma, bana gia kerina doni enda, tapi bene kesahna? Tentu lang. Berikan waktu kita kepada Tuhan, kekelengen ni Tuhan. Waktu yang Tuhan harapkan untuk kita persembahkan, bukan waktu yang sisa-sisa, tapi berikan waktu yang terbaik, yang memang khusus kita berikan bagi Tuhan. Sesibuk apapun kita, berikan diri hidup dalam persekutuan dan secara pribadi nembah gelarNa si badia. Tuhan Yesus memberkati ertoto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si enggo begiken kami, pepanken kataNdu. Ngaku kami, kedagingen kami sering menghalangi kami untuk taat melakukan kehendak Bapa. Tapi Kam sebabna maka tetap kami la erngadi-ngadi nembah ku Kam, sebab ate kami tetap iajari Tuhan guna nggeluh uga kin si iharapken Tuhan. Alu lalapna kami mbegi pengajaren firman Tuhan, kami percaya jiwa kami akan semakin tunduk di hadapan Tuhan. Pasu-pasu kami kerina, pengasup kami ndalanken kataNdu. I bas gelar Yesus reh kami mindo man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, alu mehamat radu ras kerinana kita tedis. Siakuken kinitekenta rikutken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage alu soranta si megang. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si soh keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kam kundul mulihken. Turang ras senina, seh paksana si endesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, erpalasken Masmur 50 ayat 23 ngatakenca, "Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge kap si pehaga Aku, janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata." Tupung si pedalan persembahen pengataken bujurta, rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 289. Ertoto kita. Begiken pemindon kami, Tuhan. Alemi kami i bas kerina salah lepak kami, jenari pasu-pasu jabu-jabu kami. Kam kap si mada geluh kami, Kam kap si mada jabu kami. E maka Tuhan, ate kami, endesken kami jabu-jabu kami kempak Tuhan saja. Pake kami, Bapa, guna ngelakoken kai si ngena ate Tuhan. Penjujuri Tuhan kerna jabu-jabu kami pe bahan gelah iergaken kami. Tuhan si erdolat e saja isembah kami. GBKP Runggun Tiban endesken kami man Tuhan. Pasu-pasu kami kerina, subuk serayan, ngawan perpulungen, kerina pengurus kategorial, kerina pengurus PJJ, kerina kami si mengambil bagian jadi pelaksana tugas i tengah-tengah gereja kami enda. Pasu-pasu. Sada kiniuntungen min iakap kami, adi atanken Tuhan kami ngelai. Jenari Bapa, ngkai kami ka pe keterbatasen kami. E maka biarlah kami tetap memohon hikmat kepada Tuhan, gelah i bas kai pe si iukuri kami tidak melampaui apa yang kami pahami saja. La kami mengandalkan kekuatan kami, tapi kami tetap mengandalkan kekuatan dan pertolongan Tuhan. Kerinduan kami, pasu-pasu jemaatNdu Runggun Tiban enda, gelah kitik pe kami secara beligan, tapi mbelin kami i bas ncidahken buah kiniteken. Si sakit Tuhan, pepalem Kam, kerina serayanNdu pe jaga kawali Kam, bujur kataken kami, piga-piga serayan kami enggo ka banci radu ras kami i kuta kami, pertua kami Bapa Kristian Sembiring, diaken kami Beru Guru Singa, sampati gelah tetap sehat kami kerina, sebab enggo ka tambah gegeh i bas kami guna ngelai, kami percaya sukacita akan semakin bertambah dalam kami. Serayan Tuhan si langa seh pe i kuta kami enda, Tuhan tetap si masu-masu ia. Tuhan, ertoto kami karena kerina perpulungenNdu i bas masa pemulihen, sampati gelah megegeh kerina, khususna kekelengen kami Nande Repi, sempurnaken kesehatenna. Kerina orang tua kami, si begi kami beritana paksa kurang sehat, Bolang Noi, Bolang Linda, ras kerina orang tua kami japa pe ringan, Tuhan ampati ia, bereken kesehaten man bana kerina. Bapa, ertoto kami karena kekelengen kami, diaken emeritus kami Bapa Pemi pe si enggo ngejapken perkuah ate Tuhan, i bas masa pemulihenna pe tetap isampati Tuhan ia, kesehatan sempurna semakin Tuhan tambahken, pasu-pasu ia ras isi jabu, anak-anak si ndauh ras kami naring pe Tuhan jaga engkawalisa, kemalemen ate ibereken Kam i tengah-tengah jabu kemahen Tuhan enda. Ertoto kami pe i bas paksana kari, PJJ Sektor Hermon erbahan PJJ lapangen i bas wari Minggu enda, wari si mehuli ibereken Kam, Tuhan masu-masu kerina rencana dahin enda, persada arih i tengah-tengah sektor enda, gelah tuhu-tuhu kemalemen ate ras kiniteken tambah, bahkan persekutuan semakin dikuatkan. Tuhan masu-masu kerinana pengurus ras kerina si muat bagin, khususna kerina anggota Hermon. Tuhan, begiken pertoton kami. Jenari Tuhan, dahin-dahin pelayanan kami bas sada minggu enda, endesken kami man Tuhan. Khususna nandangi Moria Runggun Tiban, si jadi panitia i bas pelaksanaan sosialisasi buku PA. Biarlah Tuhan, kai si enggo persiapken Moria Runggun, aminna pe mungkin melala tantangen. Tapi Tuhan tetap nampatisa kerina gelah kai si enggo iakuken e banci ipertanggungjawabken. Bicara la gia gereja kami enda ingan kami pulung, tapi harapan kami Tuhan memberi kekuatan man kerina pengurus Moria Runggun, gelah kai si ibahan e pe jadi kemulian man Tuhan saja. Pasu-pasu kerina si harus hadir, gelah banci radu ras pe erlajar kerna sosialisasi buku PA. Ertoto kami kerna permata kami si sangana rakor bage pe iterusken sosialisasi buku PA ras ramah tamah, Tuhan masu-masu ia kerina, khususna utusen Permata Runggun Tiban, pasu-pasu kam anak-anak kami enda, mulih pe kari ia ku kuta kami enda mejuah-juah. Enda me dage pengarapen kami, kerina ngawan perpulungenndu si muat bagin i bas kerina dahin pelayanan i tengah-tengah runggun kami enda, Tuhan jujurisa si mereken kemalemen ate. Jenari tetap kami ertoto i bas kerina dahin-dahin ras tuan rumah si enggo ngaloken dahin-dahin sada minggu enda. Tuhan memberkati. Aloken Kam pertoton kami enda rikut ras persembahen si enggo pepulung kami enda. Tuhan, pasu-pasu Kam, gelah enda pe erguna i bas pebelangken beritandu si meriah. Kerina si enggo muat bagin, singer, pemusik, multimedia, serayanndu si ngalo-ngalo, bagian apapun yang kami ambil dalam kesempatan ini, Tuhan memberkati kami dan menambahkan semangat tetap untuk kami. Bagenda me pengarapen kami. Sirang mulih kami kari paksana, Tuhan sekawal kami. Bujur Bapa, ipenangkih kami pertoton kami enda man bandu, reh kami ertoto i bas gelar Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, radu ras kita tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Kegeluhen Jesus e me tanda keleng ate Dibata kempak manusia. Megenggeng Ia ndalani percuban, gelah Dibata ermulia. Erpadan kami, Tuhan, kami jadi saksindu gia melala kiniseran, gelah doni enda tek dingen muji gelarndu. Jesus reh ku doni enda labo guna diriNa. Ia setia gia ngenanami kiniseran guna keselamaten manusia. Erpadan kami nggeluh bagi Jesus, lanai kami nggeluh guna diri kami saja, tapi kami nggeluh guna kiniulin kalak si deban pe. Jesus meteh kiniseran si arus ibentasina erkiteken dosa manusia. Tapi la Ia surut i bas ngalaken kiniseran erkiteken keleng ateNa. O Tuhan, la ipindo kami gelah la kami jumpa perbeben, tapi ipindo kami gelah iberendu kami gegeh guna ngalaken perbeben. Si peteguhi perpadanenta man Dibata, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 330, Tuhan, Kam me si permakan. Siendeken kari ayat 1 seh ayat peteluken. Bagi pertoton si enggo niajari Tuhan Yesus ninta dage radu ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bangketlah, dalanilah kegeluhenndu, tetaplah kam megenggeng i bas mentasi kerina kiniseran si seh man bandu, janah saksikenlah kinitekenndu arah ndalanken si mehuli. Guna jadi gegehndu, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari perpulungen ras kita ertoto. Tetap kataken kami bujur man baNdu Tuhan, i teruh perkeleng ate Tuhan, enggo ka banci dung ilakoken kami kebaktin kami bas wari enda Tuhan, janah enggo erdalan alu mehuli. Bapa, Kam si pepaguhi kiniteken kami, arah kataNdu si enggo ibegiken kami Tuhan, janah tetap pengasupNdu kami guna ndalankenca. Jenari Tuhan, endesken kami pe kemahenNdu si enggo nuriken kataNdu i bas wari enda, pendeta kami, bage pe pertua kami. Tuhan, Kam tetap si masu-masu kegeluhenna, gelah katawari paksa pe Tuhan, ia ergiah-giah ndalani pelayanan si enggo iampekenndu man bana. Pasu-pasu Kam pe kerina keluarga Tuhan, janah Kam si ncukupken kebutuhenna. Bage pe Tuhan, gia ntisik nari kami sirang mulih i bas rumahNdu si badia enda nari Bapa, Kam tetap si masu-masu kami kerina ku ja pe perdalan kami. Bage pe tetap berekenNdu kami pusuh si tiap tetap ergiah-giah Tuhan, guna kami banci reh i bas kebaktin kami minggu si reh enda. Bujur Bapa i bas kerinana, i bas Yesus reh kami ertoto. Amin.